Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no keha laptop talamo, abo no se unboxing khe phnuh nai. Khe miya wo ang keha short video khuisamo tong ou, nrao nai ye nuh khna, khe ba abo le comment rao pho no khelai pai ha. Hing khe miya wo khe ang laptop pai ni thanng ou, khe miya wo je nrao no ang aro video wo samo dei, nrao no khna ang buskang wo phnuh ye ri nai, nrao no pho no ye samo dei. Khe phai di, tini bo video wo khe keha unboxing pho no ong ha, nrao ni buskang wo khe nrao joto bai khe chung nailai nai, ang bai nrao bai chung pal khe nailai na. Hing khe miya wo laptop lamo ni bsing yo nrao baha brouh gbangma question khe nai tong ou, buktima laptop la hala, bsa mari hala, abo dei ma rao sungnai gbangma tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo khe tre maha maha ni kauma salai naima ba khnalai naima le ong ya, are pho laptop ta paimo ma, abo ma nrao joto no pho no nrao naimchumo dei, nrao no phnuh ye ri ni mchu phi ou. Khe tma hing khe tini specially bo video ma snammo khe, bo je laptop ta paimaimo, bo joto suh rao le pah ha nrao joto ni nangkhruhmo bai, akhe nrao joto pal ri ye tongmo ni baoh panda wo se tini ang bo laptop lamai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto bai share khe ni mchu se. Khe boro nrao baha brouh le choungmai ou, keha show off khe mi, beino phnuh mi, jeba manoi la pho bakha nuh mi, abo dei khe choungmai ou, himba abo ni baoh panda wo ya, nrao negative no choung ya man khe positive way wo khe choung ye nrao sisa video no nai mi khe ham nai. Khe phai di taoh wo chung nailai naigra na laptop ta no, laptop ta naipai ye chung tre kau salai na. Khe taoh wo aini buskang nrao no ang bo phnuh ye ri nai, bo tong ou, aini thing yo, bo ong ha miya wo paimo, nrao miya short video pho no nuhsao khna. Khe bo ong ha laptop miya wo je la tuibimo se. Khe bo no taoh wo chung unboxing khe ye nailai nai. Khe bo no skang taoh wo phai di chung bo no khusa ye naigra na. Khe taoh ang bo no dai khuthai nrao no khusa ye phnuh nai. Nrao nai ye tong di. Khe taoh wo ang bo no khusa ye tong ou, nrao ni buskang wo. Bodei khe khra khe ye packing khe ye hoih yag ou, nrao nai nuh khna, bodei khe. Khe bo no taoh wo chung nailai na. Khe bo ni bsing yo le tma tma tong ou, nrao no ang abo pho no phnuh pai ye ri nai. Pah ha. Khe bo ni bsing khe bodei khe carton tong ou, bodei khe khoi ye, obo khe safety ni baoh ye, sasu krai tma kmung khe pho, laptop khaumai ya, nosto ongmai ya, nai ni baoh panda wo khe abo khoi yag ou. Khe abo ni bsing yo khe bo khe ong ha laptop bsaoh so, bodei khe khra khe ye packing khe ye yag ou, bo so se. Khe bo no taoh chung beragra na, tre bsing yo tma tong abo chung nailai na. Khe tre bsing yo asing khe, bsing yo le tre le, bo tong ou, bo khe bill ong ha miya ni. Bo je bsa ha dam ha kma ha joto suh ni bill. Bo bill ong ha, abo ni tongphi ou, bo khe charger, charger ni cable line, bo adapter, bo khe charger no, bo keni yo keha charger ong ha, bo charger, akhe tre bsing yo le tma tong khe, bsing yo khe stay ha khe ye, bo keha instruction books tong ou, boro wo pore naimai nai, nrao tma tma laptop brekhe use khe nai, tma khe nai, abo joto suh ni boro wo soi yagmo tong nai. Khe boro no taoh wo chung side wo toingra na. Khe tre le ma pho kroi kha, nrao nai nuh kha, bukcha ha, nai di, bsing yo ma pho kroi kha, bodei khe ye, khe bo le bukcha no onggra ha. Khe bo no taoh wo chung phathar wo bera nai. Hing khe abo ni khuiphi ye tre keha tongphi ou. Bo ong ha, bo khe bag se, bo khe bini loge yo mangna wo khe yag ou free yo khe ye. Bo online no pai ha sing khe, online no laptop la ha sing khe, bo bag rao le mai ya loge yo. Arpho bag ni khui ye tre je nangmo, bo joto suh rao le nrao mai nai online no pho. Khe bodei khe ye maiphi ou. Hing khe bo bag ong ha sing khe, actually bo miya wo brao ni stock wo kroimo ni baoh panda wo khe ye. Bo ang laptop lama sa khe Dell se, Dell company ni, khe bo HP, nrao nai nuh khna bo HP ni, bo bag no brao ri ri ou, tma hing khe Dell ni khe brao ni stock wo kroi kha thanngmo ni baoh panda wo khe, arpho kau kroi bo pho naithao ou, bag pho no bari naithao, laptop khainai ni baoh panda wo bag pho sling se. Hing khe, phai taoh chung boro no bera ye nailaigra na laptop ni mi, abo no sisa, khe bo ong ha bag bo no pho side wo toingra nai. Hing khe bo khe ong ha main laptop, hing khe tre boro le charger, nrao si ou, boro le phone ni nangnai ya, khe bo no pho taoh wo side wo toing nai. Khe tre boro no pho ha side wo toingpai ye. Khe bo no pho side wo toingra na charger, boro no. Hing khe taoh khe chung nailai naima khe laptop no se sa nailai na. Hing khe bo taoh wo aini thing je tongmo, bo aini kcham skang ni khe, bo khe online no lamo se. Khe bo online no la phuh le bag rao ma rao ri yag ya na khe. Taoh bo khe store wo so thanng ye lamo mi, dukan wo thanng ye lamo mi. Boro khe kaham khe ye pah ha checking rao ma rao pho no, bill snampai ja hing khe checking rao ma rao khe pai ye, abo no bsing khe nai tuibi mai ou. Khe taoh phai di chung bo no nailai naigra na. Khe taoh nailai nai, chung bo no khusa ye. Khe bo ong ha laptop, nrao nai nuh khna. Bo Dell company ni laptop se, color ong ha black color. Khe bo asuh hli ya, bo sling pho no sling sa hing chung samai ou. 1.69 kg bo, seha jerha sa thaoh ya, asuh se. Khe bo carry khe nai bo ye tuinai bo pho no asuh khaukchui ya, bang hli ya mon bo panda wo. Hing khe laptop color ha sing khe ang le aini bo panda le betha best nung ya ha, tma hing khe smart khe ye, smooth khe ye naithoma khe nuh ou. Laptop ni color khe no pho no nai nuh khna, nai di, bo betha smooth khe ong tong ou. Khe bodei khe ye khrah khe packing yag khe phai taoh chung bo no khusai nai ra na. Khe bo no chung yaha bai khusa mai ya, bo sisa ri khe khe nai nang nai. Khe nai di, bo taoh wo khusa ri ha. Khe bo ni bsing yo le tma brekhe tongphi hing khe, khrah khe ye boro keha sponge ni, bo pho no hoih yag ou loge yo. Bo nrao nai nuh khna, bo bsing yo khe bodei khe tong ou. Khe bodei khe ye bo no taoh chung side wo toing ra na. Khe bodei khe ong ye tong ou, bo Dell company ni. Nrao nai nuh khna, bo totally ta se, miya wo lamo. Khe taoh wo phai di, chung tre tre rao no le chung nai ya mani, bsa ha, brekhe ongphi tong sisa nrao no taoh wo on khe phnuh nai, nrao ni buskang wo. Khe phai di taoh wo chung bo no sisa on khe nai legra na, bsa ha on nai bo ye bsa somoi nang, abo rao pho no nrao simai nai, nrao tuke laruh di, khe taoh wo ang on khe ri nai, one, two, three. Taoh wo on khe ri ha. Khe finally, khe taoh on to nrao nai nuh khna, bsa second nang tuke toing di. Khe nuh khna nrao taoh wo on ongpai ye phai ha, kama khe ye boro wo. Khe sraha ni bsing yo on ong ou, boro wo on ong thing yo asuh time nang ya. Khe bethe smoothly bo samung tang ou, miya wo check khe ha, aro pho no bangma chung check khe ha, bo performance ni kau no sa tha sing khe bethe smoothly samung khe ou. Khe boro asuh maha pho no problem kroi, bo bethe kaham khe ye samung ong ou. Khe nai di, boro pah ha tre tre pho no je nangmo tools rao, MS Office rao ma rao pah no boro wo free yo khe phai ou bini loge yo. Khe bo skang phuh wo bo je lamo laptop bo aini taoh wo je tongmo kcham, boro wo khe MS Office rao ma rao, aboro wo provide khe yag ya, ri yag ya, aboro wo mangna wo ri yag ya. Khe MS Office activate khe nai ha sing khe, sasaoh se tre abo ni license pai ye, product license pai ye, abo no activate ma khe ou. Khe boro khe pah ha freely chung use khe mai ou, taoh boro no ang sisa khusa phnuh nai boro pho no. Nai di, boro freely use khe mai ou, pah ha lifetime ni bo ye bo ri yag ou. Bodei khe ye MS Office pah ha je ma khe nai, boro chung khe mai ou. Khe bodei khe ye, bo ni loge yo MS Office mai ou, totally lifetime free. Hing khe abo ni khuiphi ye, tre boro nangthaohmo, chung chini laptop computer tong ha sing khe, tre tma nang hing khe, chini antivirus scanner, abo bu nang ou keha, antivirus scanner nang ou, abo pho boro wo nougkha borsa ni baoh panda wo free boro license ri yag ou, suh jora wo boro wo validity tong ou. Hing khe tre tre bo skang lamo boro rao khe mungha pho kroi, je laptop khe laptop, abo dei ma rao ri yag ya. Khe boro khe bo nrao nai nuh khna, taoh bo no sisa ang khusa ye phnuh nai, bo no hing ou antivirus scanner. Khe joto so je laptop wo nini virus ha wo kma ong abo dei ma no ong ha sing khe bung se naisao naisao ye abo no phaikhlai sao ye khui ou. Khe bo antivirus scanner ong ha, bo bung pho no nougkha borsa ni license already activate khe paimo tong ou. Khe bodei khe boro wo hoih yag ou khe taoh ang bo no khusa si ya, boro sisa net connection nang ou, bo no khe nai ha sing khe. Khe boro nai di. Taoh bo no close khe ri nai, khe bo ang net connect khe ya baoh ye. Khe bodei khe ye, bo ni laptop ni baoh ye khe bodei khe ong ha. Khe taoh khe chung bo no bera nai ra na, bo no bera ye. Taoh khe chung salai nai ra na. Ang bo no sa off khe ri ra no. Khe taoh bo no off khe pai ye ri ha. Khe bo no taoh ting ra na. Khe taoh le chung salai nai ra na, bo ni dam rao le bsa thanng ha la. Hing khe bo khe Dell company ni laptop se, bo bini brand khe ong ha Dell. Hing khe ang miya wo lamo khe joma wo 42,000, 44 nang ye thanng ha. Miya offline wo lamo. Diwali ni offer pho no tong ou, arpho chini sisa mistake onglai ye thanng ha, tma hing khe chung khe credit card bai khe ye lani ye thannglai mi. Aini pal bai bini credit card bai khe lani thannglai ha, thannglaimo se. Ma thanng ha, bini thing yo document proof kroi, abo pah ha kapaimo ro ni local address, abo local identity proof, bini thing yo mainang ya thanng khe, bini room wo bu keha no pho sa hoih ya khe hoih ra di ha nai bu mai ya thanng khe, asuh hakchalma thanngpai ye tre wai pherao bi phai nai khe chung no khaukchui tha sing khe, Abo credit card wo chung abo bai khe mai ya sing khe abo document ri ye khe mai ya sing khe 1500 chung cashback pho no mai ni mano. Bo sar pho abo ma offer chung mai ya ong ye thanng ha. Khe laptop le je store wo brekhe ye bsa dam wo sale ong ye tong, abo asuh wo no pai ye ma tuibi ha. Khe tai pho je samo saisi kurnoi, saisi chai ba suh ri ye miya wo laptop ma la ha. Khe online no pho no nrao nai ye naimai ou, abo screenshot wo ri ye tong ou. Khe miya ni jora wo, miya ni abo offer wo se, asuh wo khe online wo khe mai tong ou miya wo. Hing khe miya wo ang ma lamo khe joma wo saisi kurnoi, saisi chai no nang ye thanng ha, processing charge rao ma rao nangmo ni baoh panda wo. Khe online no pho no abo asuh je nrao time pho nai ye nuhmo dei, abo dei khe ye nang ye tong ou. Miya ni jora wo asuh mai ye tong ou, taoh wo le tre price chu ye thanng nang nai ye ma choung ou, tma hing khe miya wo offer tongmo ni baoh panda wo sa asuh dam klái yo khe ye miya wo jora khe mai tong ou. Are khe bo ma je ang lamo brand le bo le 50,000 ni above se, are normal price tre tre ni somung yo le. Khe arpho taoh boro mall wo khe offer tongmo ni baoh panda wo khe asuh wo mai ou, nrao online no kchaih ye la mi ha sing khe Flipkart rao ma rao order khe mi ha sing khe, je abo screenshot wo nai ye nuhmo, abo asuh wo nrao la mai ou. Hing khe arpho ang khe direct store wo thanng ye lamo mi, je brekhe ong tong, abo dei khe no ri ye ma la ha. Khe online lamo bai offline lamo ni sisa hammo bai hamya, abo no sisa sakhnari mchu phi ou. Online no lamo ha sing khe, chung je brekhe ye price, je brekhe rate ong ye tong, bsa wo sale ong ye tong, abo ni ruh khe no chung lamai ou. Bo sar pho mungha gothe ya ma tong ou. Abo khe kma hing khe, online no lamo khe chung order khe nai, souh pho no souhphai nai. Bo se yakgu wo abo je saoh choungmo dei khe performance rao tre tre rao gothe ya ha sing khe, abo no exchange khe yag naima ni option le ri ou. Exchange khe pai phi pho no, bislái bislái slái thanng pho, gothe thaih ya khe ye yakgu khe mai ye thanng ou. Khe abo dei khe mi, online lamo slái khe offline no no ang le la di hing ye nrao je lamchu ye tongnai rao no pho sa ni mchu ou. Offline no lamo ha sing khe chung pah ha check khe ye, kaham khe ye aboro wo chung check khe ri ye, sasaoh pho no check khe ye, abo dei khe je chini bkha wo srai ye hamjora chung check khe ye, nai ye lamai ou. Khe gothe ya sing khe aro loge loge pho chung slái ri ye pho no tuimai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre pho no tongphi ou, 1 year on site warranty pho no ri ou. Kau kau wo nini laptop performance wo masuh gothe ya ong ha, samung tangmo hamya, abo deima rao wo khaukchuimo ha sing khe, jepho physical damage, nung sasaoh wo nosto khemo ni khui ye tre laptop ni bsing yo, software ni bsing yo, laptop performance ni bsing yo, abo dei khe ye samung tangmo hamya ha sing khe, abo no fix khe ri yag naima ni baoh panda pho, nougkha borsa ni jora brao somoi ri ou, warranty ri ou. Jephuh pho nung thanng ye, je nung paimo ma bill tuinang phnuh ha sing khe, brao abo je nini problem solution fix khe ye ri nai. Khe bodei khe ye offline no lamo khe online no pho no on warranty site tong ou, warranty ri yag ou 1 year, abo online no pho no nuh ou. Arpho online no ha sing khe chung khaukchuima ongmai ou, contact khe yag nai, tma khe yag nai khe bodei offline no lamo ha sing khe chung dukan hathái bu si tong ou, buktui yo thanng la ha sing khe chung direct thanng ye malai ye, chini masuh laptop rao problem ha sing khe brao no chung abo no servicing khe ri mai ou. Khe tini ni video le bo no ang asa khe ou nrao kaham khe mchi mai nang khna ye, nrao bo aini laptop no tui ye tma samchu, nrao tola comments wo khe siri di. Akhe tre kathaohmo sa ni mchumo le nrao joto no bari bari khe ma khakchang phi ou, khakchangmo maya phaih phi ou, tma hing khe nrao joto ni support tongmo ni baoh panda wo se tini ang bo ang khatungmo manoi rao no achieve khe mai ou. Khe ang waiha pho YouTube ni rang bai tini le srai khe no ang sakhouh si nai. YouTube ni rang bai ang waiha pho no mungha manoi pho la ya khou. Ang sasaoh use khe tongmo aini phone pho se aini rangkhou poicha personal bai se ang la ye tong ou. Akhe je bo taoh wo aini thing yo tongmo bo laptop, bo pho no skang phuh ang lamo aini personal rang bai se la ja ou. Khe taoh wo khe arphuh no ang arphuh sa arphuh sa khe ye saving tong ye YouTube ni rang bai pho mungha suh le laphi ra nung hing choung ye skang chi pho no choungmo tong ou, abo ni baoh panda wo no tini nrao ni buskang wo khe ye ang nrao joto bai khe ye keha manoi kta la ye ang khasouhmo, ang khatungmo manoi la ye nrao ni buskang wo phnuh mai ha. Khe abo ni baoh panda wo bodei khe no nrao joto support khe ye tong di, nangkhruhphlai ye tong di, nrao joto ni support mai ha sing khe tre buskang wo pho chung bodeima jora kaham bai pho tuibi ye nrao bai malai phaimai wanou hing ye nrao ni thing yo keha asamo ma tong ruh ou. Khe tini ni video le bo asuh no ongsi thou, chung chih malai phi na tre buskang video wo, bodei bodei video kta wo nrao joto video no raisa monching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.